الكافي المزيد. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Dersa me îro tefsîra Keşşaf, Sûreyê Nazîat, ayeta 27, 33 daha pêş de jî heta Xwedê Teala miyeser bike. Xalqê alemê me misilmana ehlê îmanê ji wan însanê ku xizmetçiyê Quranê ne, Xweda wan ji fehma kelamê xwe re miyeser kiriye, ji emelkirina pê re tewfîqa wan daye wan û ehlê wan teva. Misilmana me ji wan însana bigerîne heta huzûra xwe Rebbê me ji me razî bibe ya Amin. Qusûrê me teqsîratê me ef bike. Rebbê me di vî sûreyî de behsa qiyametê dike. Di vê behskirina qiyametê ji wan munkira re dibe kî ê ku înkara rabûna mehşerê rabûna însana dikin û dibên însan çawa bimire û wê rabe. Xelkê alemê ji wan re vî dibêje. Entum eşeddu xelqen emis-semâ'u benâhâ rafa'a semkaha fesewwâhâ ve aghtaşe leylehâ ve axrace duhâhâ vel arda ba'de zâlike dehâhâ axrace minhâ mâ'ahâ ve mer'âhâ vel cibâle arsâhâ metâ'an lekum ve li'en'âmikum. Rabbê me ji wan munkira re dibe kî ey evê ku hûn înkara di piştî mirinê de rabûnê dikin ji xwe re düşünceyê vî bikin. Eentüm eşeddu xelqen emis-semâ'u benâhâ. Hûn xulqiyeta we pir zehmet e, zor e, emis-semâ'u ya xulqiyeta asîmana. Yanî ji asîmana çêkirina asîmana û rabûna we ku hûn ji qebla wan bin û werine huzûra Xweda xwe Teala we rake, ji vana kîja pir zehmet e? Kîja se'b e, kîja zor e? Emîs-sema benaha xaliqê vî alemê evî asîmanî bina kiriye, çêkiriye. Rafa'a tefsîra bîna asîmana dike. Rafa'a semkaha cîhetê wî zorê alî bilind, bilind kiriye. Fesewwaha xaliqê alemê wî dûz kiriye, tê de çiqur û newal û çiya û filan tê de tune ne. Ve aghtaşe leylaha şeva asîmana tarî kiriye û exreca duhaha û roja asîmana jî Xwedê Teala roja wê ronî kiriye, şemsa wê ronî kiriye. Wel erda ba'de zalike di piştî ku asîmana mikemmel wî bilind kiriye, tê de şev û rojê ji hev du ayrî kiriye, daniye, wê tarî kiriye wî jî ronî kiriye. Peyviya da el arda ba'de zalike dahaha. Xalqê alemê ji bo heyata mexlûq ew evê li ser erdê, erdê ji wan re dahaha dûz kiriye, fire kiriye, dûz kiriye. Ja ji bo ku tê de heyata xwe derbas bikin însan, exrece mînha derxistiye ji erdê, maaha ava erdê derxistiye, bîr, kanî, çem û hakeza, çem jî malûm ji qaynaxê binê çiya derdikeve. We mer'aha û mer'ayê erdê yanî hubûbatê ku însan qûtê wî ye û kaya hubûbat û giyayê erdê Xwedê Teala ji bûna giyayê erdê û kaya hubûbat jî ji bûna heyewanê ku pê însan heyata xwe derbas dike jê fayda lanmiş dibe Xaliqê alemê wî jî derxistiye. Wel cîbala arsaha. Xaliqê alemê çiyaya sabit kiriye bi erdê re ji bo ku erd zelzele û deprem lê nekevin û ya çiyaya sabit kiriye kî ji bona ku çiya bibine embarê avê û di her derê de av derkeve, însan karibe li her ciyê erdê wexta ku baran tune be jî heyata xwe davas bike. Xaliq ev ya kiriye jî meta'an lekum ve li'en'amikum ji bo ku yaşantiya derbaskirina temettu'a heyata we û eva ewan heyewanê ku jê faydalenmiş dibin a ji bo yaşantiya wan. Yanî Xaliqê alemê vê erdê ev erdê kurê erdê ku em tê de heyata xwe derbas dikin, Bi tiqandî îhtîyaciya tamamê jî ruha Xaliq rizq û vêrim û fire û bol çêkiriye, Xaliq întîqama mezlûma û zalima bistîne nayê tê de yaşamış. Îca dibê kî Xaliqê tefsîra Apo Zumexşerî rehîmehullah, El xîtabu li munkirîl be'sî. Xîtaba e-entum, hûn, yanî ê ku înkara qiyametê dikin, hûn. Yanî e-entum as'abu xelqen, hûn daha se'b in, zor in, ji cîhet xulqiyet ve, xulqiyeta we daha zor e û we înşaen, îcada we daha zor e, emîs-semaw. We yaxud a asîmana diha zor e. Yanî ew xaliqê ku asîmana çê kiriye bi vê îhtîşamê, rojê kiriyê, hîvê kiriyê, stêrka kiriyê, şeva wê heye, roja wê heye, ji mefeqê me, meîşetê me, barana me, vexwarina me ji wê derê tê rizqê me bi wê tê şandinê, çandinê, şînkirinê. A ew xaliqê ku vî asîmanî bi vê îhtîşamê çêkiriye, ew ya pir zor e we ya xud asîman zor e. Win zor e. Sümme beyyene keyfe xeleqa. Beyan kir kî eentum eşeddu xelqen, hûn xulqiyeta we zor e ya asîman kîja daha zor e? Îca beyana ku xulqiyeta asîmana çawa xulq kiriye, xalqê alemê wiya beyan dike. Feqala Xuda gotiye, Benaha, asîman bina kiriye, ava kiriye. Sümme beyyene l-binae, bîna asîmana Xaliqê alemê bîna wî beyan kiriye, tefsîra benayê kiriye, semae benaha û refe'a semkaha. Mana refe'a semka çi ye? Ceale miqdare zihabiya fi semtil uluwi medîden refî'en mesîrete xemse xemsî miyet mesîrete xemsî miyetî amîn. Xaliqê alemê gerandiye miqdarê çûndina zîhaba asîmana di terefê alî bilindayiyê de Gerandiye medîden, gerandiye semta wî, terefê wî dirêj, refî'en bilind, de bilindaya wî, ulûwa wî û di dirêjibûna vê bilindbûnê bi mesîra 500 sal. Da ew jî çiqa qalin be, çend asîmana bin, ewan nêka yî çend hevin daha ew ya nêka düşünce bikin, bînin ber hevdu, di vî de tefekur bikin û hûn bibêjin ew xaliqê ku ev ya çê kiriye elbette kî ku em bimirin kara me re. Yanî mesela ku hûn înkar dikin çî wê heye ku hûn înkar dikin? Delîl destê we de çi heye? Dibe kî fe'edelaha Mistewiyete, Xaliqê alemê fe'edela wê te'dîl daye kî mistewiyete, dûz, mersae, şayîk, leyse fîha di asîman de nîne, tefawutun, yanî hinik xwar, hinkî nizm, hinkî bilind, hinkî çiqur, çikî wisa tê tune, wela fitûrun tê de şeq û qelaştin û filan jî tê tune. Ev ya mana fesruaha ev we ya ew fetemmema. Xaliqê alemê asîman temam kiriye bîma. Asîman temam kiriye bi wî maye elîme zaniye Xweda enneha tetimmu bîhî enneha tetimmu bîhî we aslehaha. Xaliqê alemê etemmeha temam kiriye asîmana bîma elîme bi wî mayê Xweda zaniye enneha asîman tetimmu bîhî bi wî temam dibe. A Xwedê Teala asîmana bûya wek temam kiriye. Yanî temambûna wî çi ye? Stêrkê wî hene, rojê wî hene û baran jê tê dibare û wiha keda şeva wî heye. Meslehet e. Û esleha wî ya wî selihandiye. Îcar Mexsed ji melsayê çi ye ez benî? He? Mexsed ji melsayê çi ye? Mustewiyeten melsa e. Melsa, mustewiyeten dûr, melsa e şayik yanî ku çuxur tê re tune na. Luh e, luh, bi kurmancî dibê luh e, şayik bi bi tirkî ye. Luh e a. Wellahî ya ez viya ez viya nizanim. Ê şayik çi ye Zola? Wala ez şayîk zanim, ez kurmancî şayîk zanim de ya kurmancî. Na wala bi kurmancî luh e. Ev tişt yanî bira luh e, dûz e yanî. Belê. Îca we asliha min qewlike sewa filanun emre filanîn mana wî çi ye yanî wî selihandiye. Seyda hinek jî şayîkbûn re bi hulû. Yanî filan tişt hulû ye. Hulû ye yanî hulû ye. Yanî nermik e ya xwe te bê xwe ye. Yanî wilo mesela ez ê bêjim tê de ew tune ne mesela ez ê bêjim neqr û meqr û tiştê ku li destê kî kevin tu do şayîk a. Em jî Ew bê şayîk e yanî dûz e, çiqur tê tune ne, dîken tê tune ne ava tiştê. Îca sewa filanun emre filanîn maney çi ye? Yanî esleha. Esleha filanun emre filanîn. Fesewaha yanî asîman selihandiye ji bûna ku însan ji vî asîmanê hanêka menfîetê bibîne, ji hewa wî, ondan sonra ji barana wî, ji stêrkê wî, ji roja wî, ji hîvê wî, a bû hewayî xwe tala selihandiye ji bo menfîetê me. Eğtaşe leyleha, Gataşel leyle ve eğtaşehullah, Gataşel leyle yanî şevê tarî kiriye. Eğtaşehullahu Xweda şevê tarî kiriye. Ke qewlî ke. Gataşel leylu, Gataşel leylu bi lazimî. Lazimî ye seyda. Belê. Wela heq e ew jî leylû be, leylû weke te î'raba wî yaniş danî be gere. Û axteşe çimkî wa îca bi muteediyê tîne. Xateşe leyl û şev te'rîbî ye. Wa axteşehullahu Xwedê te'rîb kiriye. Ke qewlî ewa tam birineka wî jî dibêje Xwedê ji te razî be, Zaleme ve azlemehu. Zaleme zulmê kiriye ve azlemehu lê zulmê kiriye. Ve yuqalu eyda Eğteşe leyle kema yuqalu ezleme yanî bavê dibe ber bavê ef'elê îne dike çi? Dike mute'adî. Ez zolam zaleme ne ji tarîbûnê ye. Zaleme hema tu dibî balî zulmê da. Ez benî eva dî jî ve yuqalu eyden ew jî exteşe leylu yanî çawa exteşe mute'adî hatiye Eynî exteşe lazimî jî hatiye. Çimku zaten pêşiyê de exteşehû gotibî, muteedîkî gotibî, vê carê tê îşaretkirin ku eynî exteşe lazimî jî tê. Bi wê manayê zikir dike. Wana ez benî pêşiyê de got we exteşehullahu. Ez got, Ğataşe leylu ve agtaşehullahu zaleme ve azlemehu. Ve yaxud yuqalu eyda agtaşe leylu ya leyle leylu lazim. Yanî ku wekî asbaha recul. Ez olan azleme jî mana qararmak yanî kir tarî a. Ew jî lazimî, tarî bî. Lazimî. Ve exrece duhaha ve ebreze duha daw'e şemsiha. Bariz kiriye, açix kiriye ronkaya şemsa asîman. Yanî ronkaya wê açix kiriye. Yedullu aleyh delat dike ku exrece ebreze ye û duha dewe şemsiha ye, yedullu aleyh qewlu teala weşşemsi ve duhaha. Di ayetê kerîme yurîdu mana weşşemsi ve duhaha çi ye? Yurîdu îrade dike Xweda weşşemsi ve daw'iha yanî qesem bi rojê û bi ronkaya rojê di vir de jî ve exrece duha yanî ve exrece daw'e şemsiha ye. Ve qewluhum weqtu duha lil weqti lezî û gotina eraba dibêjin kî weqtu duha ji kîjan re weqtî re dibêjin? Lil weqti lezî teşrîqu fîhî şemsu ku ro têla davêje ve yeqûmu sultanuha sultaniyet teselluta rojê li ser her derê hakimiyeta wê qayîm dibe. Ve udîfe el-leylu weş-şemsu gotiye gotiye ve exreca duhaha û gotiye ve eva şevê wê de jî gotiye di şevê de jî gotiye çi? Gotiye ve agtaşe leylaha ve exreca duhaha. Agtaşe leylaha, leyla asîman ve exreca duhaha, duha asîman. Ve udîfe leylu ve şemsu ile semai, çima îdafe? Lienne leyle zilluha, şev siya asîman e. Ve şemse hiye siracul mutheqebu fî cewwiha. El muthqibu, eş-şems siracul muthqibu fî cewwiha. Rojî ew ê lamba ku di cewa asîmana, hewa asîmana ku qul dike, roniyê digihîne erdê, a rojî ew e. Loma ku îdafa hediya jî exteşe leylaha we exreca duhaha, îdafa leylaha û duhayê îdafe kiriye bi bal asîman. Ew museqeb ez benî hiye siracul museqebu. El museqebu fî cewwiha ya el musqibu fî cewwiha. Ew wextê ku ism û fail yanî bê şedde em bêjin wî wextî saqib tê. Zaten di Quranê de saqib jî heye. Ha saqib heye. Ema di vir de esqebe yusqibu musqibin hatiye. Musqibu fî cewwiha. Musqibe yanî seqb dike, qul dike, delîk dike wî awayê ronkayê tîne erdê ya. Yanî museqeb jî ez benî mana mana ronahî. Mana ronahî tê. Exrece minha maaha ve mer'aha. Exrece minha, exrece maaha uyuneha el-mutefeccirete bil-mai. Ew kaniyê erdê ku mutefeccire şeqandiyê bi avê ne. Av di wan de erd vedibe û av di wan de derdikeve derve. Ve mer'aha ve ri'yaha ve hewe fîl aslî ri'î mewdi'u re'yî cî çêrandinê ye. Ve nesebel erde vel cîbale bi îdmarî deha ve ersa. Yanî ji babê ma udmîra amîlu ala şerîkî tefsîrî ye. Yanî deha ha deha çi dayetê de hewa ye. Vel erde ba'de zalike dehel erde dehaha û eğtaşe ve exrece vel erde ba'de zalike dehaha vel cibale ersaha ve ersel cibale ersaha. Yanî ji bavê ma udmîra amîlu ala şerîketî tefsîr. Belê. Ve fil ve el-itmaru ala şerî tefsîrî. Ve qere'ehuma el-Hesen, Hesen xwendiye merfû'eynî alel îbtîdaî. Hediye merfû'ê li ser îbtîdayê xwendiye ama ku nesbe bi ji bavê ma udmîra amîru ala şerî tefsîrî be naçe. Belê. فإن قلت سؤال كي ببيجي هلا أدخلت حرف التعريف على أخرج حرف عطف على أخرج آية كلمة ده وأخرج منها ماءها ومرعاها تبدا عطفية دبيكي وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أما نكم وأخرج منها ماءها لبرانك واو عطفي تكرنك كما ذكرناك سؤال فيانك أبو الزمخشري في وجهان. تيدا ألا أدخل حرف العطف على أخرجت شما عطف حرف عطف سر أخرجين يعني ب حرف عطف يعني. قلت في وجهان. دي من الدخول حرف عطف دا دو وجه. أحدهما أن يكون معنى دحاها بسطها ومهدها بسطها. يعني ويدوش كريه ومهدها. وراخستيا للسكنة جبو سكناندنا لسر أرضي. ثم فسر التمهيد تفسير التمهيد كريه بما لا بد منه. وما يكون لازمه لا بد لازمه منه جوي ما يعني التمهيد كده تتأتي سكناها اتيانية سكنا ويدا اوه چوا تيدا إنسان مخلوق تيدا ستار بك بسكنة. أو بچية من تسوية أمر المأكل والمشرب التسوية كرنا أمر قارن وخوارني وإمكان القرار عليها إمكان كمال قربة لسري بسكنة والسكون بإخراج الماء والمرعى إمكان حرام سكنة بالدرخسنا آوي وشايري وإرساء الجبال وشكاندنا چيايا وإثباتها وثابت كنا چيايا أو تادن لها ديرك جا أبويا واي جبو دمكي كريا تفسيرا كي جاي كريا تفسيرا كم معنا والأرض بعد ذلك دحاها معنى دحاي چيه دحاوي كرناوي چيه يعني ب... يعني كو نكو تفسير ويا زلام يعني بس تو مقدمة جرا. تفسير ويا سيدة تفسير ويا إنك تفسير جراء إجابة وحرف عطف بيننا. تمام. هذا فسر التمهيد بما لا بد منه. شيء لازم في التأتي سكنا دي كان سكنا أرضي. تسوية أمر خوارني وخوارني إمكان قرار لسر أرضي. وساكن بونا أرضي دا بإخراج دخسنا آباوي شايراوي نفقيوي. كياتي دا ثابت كريه وثابت كريه في بديركا حتى تستقر ويستقر عليها. حتى أرض مستقر بسكنة وقرارية سكنانده يستر أرضي شيربه دائما دبرم وهجاندن تداني. هذا معنى أول تفسير. يا ديا إجا تيغ معنى تفسيرية در خبي جكو أفندم فعل ماضية قد سري مقدرة تقريبا جوا حالة بكحة. وثاني أن يكون أخرج حالا بإضمار قال. أبيك جملة فعلية فعل ماضي وقتكو بحال قد تقدير ذكر جبناكو نزيكي ببال حالية بحالة نزي بال حالية. كقوله تعالى إجاكو قد مقدر بمثالاوي أو جاءوكم حاصلت صدورهم يعني جاءوكم حالك وقد حصلت صدورهم وقد قد حصلت صدورهم قد بدري مقدر. إذا بك وأراد بمرعاها أخرج منها والجبال أرساها أخرج منها ماءها ومرعاها. مرعاها إذا سر مرعاها خبرته وأراد بمرعاها ما يأكل الناس والأنعام. شتيك إنسان حبوبات وأنعام حيوان دخوك گیا کا حبوبات چلو زبده. Ve istu'ila ra'yu lil insani jê insan re jî gotiye ra'î. Halbuki insan ra'î nine. Ekl e. Çayr çêrandin nîne kema istu'ile ret'u fi qewli teala fi qewlihi yerta' ve yel'ab. Di gotina Sûreyê Hezretî Yûsuf de bira bi me re were ji bo ku yerta' ve yel'ab bileyze û bi me re ret'ê bike. Istu'ile ret'u ew jî hat ret hatiye çikirinê ji xwarinê re. Hatiye îstîarekirinê. Di diranêka de jî re'î ji xwarina însana re esas ji xwarina heywana ye, ji xwarina însana re hatiye îstîarekirin. Wezahiru ennehu teglîbun. Zahir ew e ne ku îstîare ye, teglîba xeyrê însana ku heywanan li ser însana teglîb kiriye, lienne qewlehu meta'an lekum ve lien'amikum, gotina Xweda ku dibêje evana avê û giya şîn kiriye ji bo ku bibe yaşantî ji bo we û ji bo en'amê we re, ev ya warîdun eleyhî, waridê li ser çi ye? Waridê li ser ku teglîbê ye. Yanî ku ev ya teglîb e çimkî meta'an lekum ve lien'amikum ku meta be yaşantî be ji we re, yaşantiya we re'î nine, yaşantiya we ekl e. En'amê we ev ya re'î ye çêrandin e, ava we xwarin e. Wala ev qey seyda têbî di binî de îtiraz dike divê texlîb gere texlîba xeyrê aqila bata kirin ser aqil yanî texlîba. Ya ma ev ya tersine texlîb kiriya tersine texlîb. Divê yanî ev ya ters e ji texlîbê re endî nizanim yanî di binî de îtiraz Ev ya tersine texlîb e yanî di vir de yanî ewa esasen xîtaba pêşî bi çi re ye bi mişrikê ku înan nakin bi xiyametê. Yanî Xwedê Teala divê kî yanî ku ji heywana wêdetir in. A wê manayê loma ku ya wî ayî zikir kirî. Belkî jî bêje yanî. Divê kî Warî ve min heqî en yeglîbe Zewîl uqûlî alel en'amî, texlîba zewîl uqûla li ser en'amê bike, fe'ukîse, di vir de texlîba en'ama li ser zewîl uqûla kiriye, tecihîlen, yanî ku win bi ji asîmana düşünce nabin bi wî xaliqê ku asîmana çêkiriye, ewî xaliqê anêkira ku win bimirin kara we rake bîne mehşerê, hûn ji viya düşünce nabin. Ez ê hîsab kim, ez ê we têkime, demekî hûn jî weke heywanan e, düşünceyê we tune in, eqlê we tune, hûn radibin înkara mehşerê dikin, heşrê rabûnê dikin, ez ê jî ten'îma texlîba en'ama li ser we bikim. A bi wê manayê. Vexwirîye awa jî ya tê xwendinê, nerta' mîner re'yî. Di ayetê kerîme de Wel cîbal exrece mînha maaha ve mer'aha îca ve quri'e nerta'u îca tê mîna nerta' mîna re'y. Yerta'e. Exrece mînha maaha ve ve yerta' ve ya ve nerta'. Eyda yerta' ve yel'ab ew sûretê Yûsuf ew li ser wê dibêje herhalde. Yerta' ve yel'ab ve quri'e nerta' jî. Yanî cihê yerta'ê de nerta' hatiye xwendin ya? Wala çima eleqedar e wî ew ya derbas bû çima di wê de diya bibêje yanî. Ne başka nerta' li wê derê de. Wala ya tu eleqedar e wî jê. Ema di ayetê de nerta' derbas dibe benzerê ew cihê cihê kîjan kelîmê de nerta'? Nerta' ve nel'ab di wê de li ser wê derê. Yani ku li wê derê wexta ku nerta' hatibe xwendin nel'ab jî li wê derê munasebeta wî nerta' nerra'. Yani ku em biçêrin. Ez benî em Seyda. Belê. Ez na te hebe ez benî. Ev ev mîne re'yî. Em muteelliqê bi ustu'îrê ve bikin nayê mane kirin. Kema ustu'îre ret'u mîne re'yî. Yanî evel vê derê de ret'i jî me'na re'î hatiye. Ew ji re'yê hatiye îstiarekirin ev kelîme hinekê. Çila ew ya yerta nerta hatiye xwendinê nel'ab dime hatiye xwendinê di wê derê Sûrî Yûsuf de. Yanî ku ev ya jî ji çawa mer'aha ji re'yê ye, nerta jî ew jî ji re'yê ye wê manayê dide. Welihâzâ qîle dellallahu subhânehu ve teâlâ bi zikril mâi vel mer'a alâ âmmeti mâ yurtefequ bihi ve yetemette'u mimma yexrucu minel ardi hattel milhi liennehu minel mâ. Ji bo vî hatiye gotin kî Dellallahu subhanehu ve teala bi zikril mai vel mer'a exrece mîna ma'aha ve mer'aha ku gotiye ya avê derxistiye û çayirê derxistiye delalet kiriye xaliqê alemê ala ammeti ma yurtefequ bihi ser umûma û mayê ku tê faydekirinê bi avê ve yutemette'u pê tê temettu'kirinê pê tê heyatkirinê Mimma yexrucu minel ardî, tiştê ku ji erdê dertê, hettel ma mîlhî, heta xweyê dahî, li'ennehu xwe minel mayî ew jî ji avê ye. Yanî tiştê ku ji avê çêdibe delaletê ê ku bi avê tê meydanê, xelqê me delaleta me li ser wî kiriye ku vana tev ji wê ava ku derdikeve ji kaniya ev xweyê jî ji wan derdikeve tiştê ku faydê wî Menfîetî bi vana win heyatê xwe yaşantiyê xwe derbas dikin. Îca meta'an lekum fe'ale zalike temtî'an lekum. Ev meta'an lekum mef'ûlun lehû ye ji bo fêlekî muqeddar e, xaliqê awalemê ava kiriye ji bona çi? Ji bona temtî'a we, yaşantiya we. Îca meta'an Îsm û masderê bi mana mette'a yumetti'u temtî'an. Lekum û welî en'amî. Ji we re û ji bûna heywanê we re. Lienne menfî'ete zalike Lienne menfî'ete zalike temhîdî wasîletun îleyhim ve îlâ en'amihim. Ev temhîda ku Xwedê Teala erdê wisa Hadir kiriye ji bo ku em li serê bisekinin û em jê menfîetê bibînin, ev ê anêka menfîeta vî temhîdê digihîje bi bal însana ve û digihê bi bal heywanê ku însan jê menfîetê dibînin a digihîje wan jî ew jî ji xwe re heyata xwe ya şantiya xwe tê derbas dikin. Feîza caet. Mef'ûl mutlaq. Kîja şêrî? Meta'an. Fe'ale zalike temtî'en lehukum ew ya ew wisa bûne ye gota ew mette'a zalike temtî'en lekum ê wisa bûne ne gota fe'ale zalike. Feîzâ câ'eti't-tâmmetu'l kubra wisa ku ew Dahiya ew olayiya mezin a ku temamê olayiya li qarşî wê biçûçikin, hindik tên, wexta ku ew tammeta kubra, ew dahiya kubra, ew olayiya mezin a mezin ku were, wê gavê wexta ku were kîngê tê? Yewme yetezekkerul însanu ma sa'a, wexta ku ew ê însan bi bîra xwe xet kirina xwe çi kiriye, çi gotiye, Eger başî eger xerabî ew ê bîra wî keve bîra bixe we burizetil cehîmu lîmen yera û bê barizkirinê bê zahirkirinê cehennem jî ji bo wî kesê ku ew ê cehennemê bibîne cehennemê ji wan re açil bûye ew kerine cehennemê. Îza caetit tammetu eddahiyetulletî ew qorqunc Olayiya ku tatummu aled-dewahî, ey te'alu ve teğlibu, bi ser tamamê olayiyê mezin bi ser teva dikeve, bi ser ji teva re ğalib be. Heqîqeten tammet bi mana dahiya olayiya ku tatummu aled-dewahî li ser teva bilind dibe û ğalib dibe bi wê manayê dê belê. Cerel-wadî Wadî carî bîye, fatemme xalib bîye, elel qerîyî ser newala ku tê de diçe bi serê xalib bîye. Yanî demekî ew ê newalê tije kiriye ketiye kêlek nikê lêka newalê jî wekî ku. Barana zêde tê lêyî radibe, îca newala ku ciyê ku yataxa avê ku tê de dihere wê derê tije dike, îca bi ser derva jî taşimişî derva dike av wê manê dije. Alel qura ez benî. Alel qeriyî seyda. Qeriyî dibê ew ke yanî mexrecêk ciyê ku av tê de dere. Wehiye el qiyametu, tamet qiyamet e. Çima îca jêr dibên tamet? Li tumûmiya ala kulli aîletî. Ji bo ku îrtîfa û xelebetê li ser tamamê aîla qolayiya qolayî mezin kiriye, loma ku navê wê datînin, jê re xelqê alemê dibê tamet. Weqîle et-tamet gotiye en-nefxetu s-saniyetu, nefxa ewil pê dunya xera dibe, nefxa didiya ku tamet jê tê gotin. Weqîle et-tametu es-saetu letî ew saeta ew wê wexta ku yusaqu tê sewqkirinê fîha di wê saetê de ehlul cennetî tê sewqkirinê bi bal îlel cenne, Xweda me ji wan bigerîne. Û ehlul narî jî tê sewqkirinê, el'iyazü bîllah Xweda misilmanan me teva kê dûr bike bi bal agir va. Yewme yetezekkerul însanu ev yewme yetezekkerul însanu bedelun min îzâ câe. Îzâ câet tamme a di ewê wexta qiyametê yewme yetezekkerul însanu. Yanî îzâ ra'a wexta ku bibîne e'malehu emelê xwe mudewweneten nivîsandiye fî kîtabîha kîtabîhî di kîtaba wî de nivîsandiye tezekkeraha ewan emelê xwe bîra xwe dixe di wele me wa kir ewa kir ewa we kane qed nesîha û berê viya ji bîr kir. Nedate bîra wî ku çi kiriye, çawa kiriye, ew ê çawa be. Ke qewlî Teala, Ahsahullahu ve nesûh, Xweda jimartiye ema ewan ji bîr kiriye. Feqet Xaliq nivîsandina wan, kirina wan ew ê bide ber çavê wan, Îqra kitabeke kefa bînefsike lyewme aleyke hesîb. Ve ma fîma se'a. Ve emma di ayetê kerîme de dibê kî feîzâ câet yewme yetezekkerul însanu mâ se'a. Ev mayê mâ se'ayê, mayê mewsûle ye, mayê mesderî ye. Ve mâ fî mâ se'a, ew mayê ku di mâ se'ayê de ye, ev ma Mewsûletun ew mesderiyetun. Yan mayê mewsûle ye yan mayê mesderî ye. Ku mayê mewsûle be, Yewme yetezekkerul însanu ma se'ahu. Û ya ku mayê mesderî ye be, Yewme yetezekkerul însanu se'yehu. Ve burrizetil cehîmu uzziret. Yanî tê zahirkirinê cehîm lîmen yara. Ve qera Ebû Nehîk, Ebû Nehîk xwendiye, ve birrîzetî bi tecdîda rayê nexwendiye, ve birîzet. Yanî bi texfîfê xwendiye. Lîmen yara lîrraîne cemî'a ey lî kullî ehedîn. Yanî ji her kesê re. Seyda we berezet ya we birîzet? We birîzet cehîm û bê şeddet. Berezet nabe berezet. Bariz bû yanî a zahir bû. We birîzetî uzhiret û we Ebû Nehîk jî birîzet. Îja birîzet be lazimî ya berezet bariz em dibêjin ya bariz. Bereze, berezete, dibê berezet. Wela i'rab şey da burizet. Bele, dibê, neyse. Lirraîne ey li kulli ehad. Yanî ennaha, cehennem, tazharu izharen beyinen mekşûfen ve az zahir dibe bi izharekî açixê keşfa wê belliyê Yaraha ehlus saîretî kullî ehlus saîretî dibîne cehennemê ehlus saîretî ehlê saîrê kulluhum tamamê ehlê saîrê ehlê ew ê dibîne ehlê ku di mehşerê de ye tev dibîne. Qewlî qewlî xewlê şairê gotiye, Qad beyyene subhu li zîl eyneyn zî eyneynî, Sibe zahir bûye ji xwediyê du çavan re. Ê ku ne du çavê wî tune be, sibê nebîne, sûcê sibê nine, sûcê çavê wî ye. Ev jî yanî ku ji her kesê re zahir e, sadece ji ehlê cehenemê re nîne, ê ku çin cehenemê nîne, ji her kes, her kes dibîne. Yurîdu awa ye, li kulli men lehu basar. Yanî ji bo her kesê ku çavê wî hebe. Ê di vir de ve huve meselun fil emril munkeşifi lezî la yaxfa ala ahad. Yanî ku dibê ve burizetil cehîmu limen yara qed beyyene subhu li zî eyneyni ev ya mesele ji bo wî emrê ku zahir e ne xefî li ser tu kesî ye ji her kes wî dizane zahirê jê re ye her kes dibîne ya mesela wî dibê çi dibê beyyene subhu li zî eyneyn ve burizetil cehîmu limen yara. Ve ez benî ev lîmen yara wî wextî yanî lîmen lehu ru'yetu ema ew ê ku dîtin jê re hebe. Belê. Ve qera Îbnu Mes'ûd lîmen yara nexwendiye lîmen re'a bi madîtiyê xwendiye. Ve qera Îkremet, Îkremet jî xwendiye lîmen tera. Limen tera ve buridetil cehîmu yaxud de limen ji bo wî kesê ku turahu terahu yaxud cehennem wî dibîne. Cehennem, cehennem yanî dibîne wî ya. Cehennem wî dibîne. Ve demîru lil cehîmî wa dibê belê. Çimkî cehennem jî dibê Xwedê Teala dibê helîm tele, te wî jî dibê hel mîn mezîd ya Xwedê Teala dibê kî Ya Rabbî te we'd daye te min tijekî ka tije nebû. Yanî ew jî tê xeberdanê herhalde ew jî meriva dibîne dibê dixwaze merivê xwe dixwaze ê ku bêemriya te kirine dibê Ya Rabbî te soz daye te min tijekî ez li benda wan im agir min hevdû xwarin qey ne bes e. Seyda surê me tije diba. Belê Seyda tu jî dixwazî bisekine. Ema al bira be biqedîne û bes. Belê. Belê. Weqîle Ke qewlî Teala ke qewlî îzâ ra'ethum min mekânin ba'îdin semi'û leha tegayyuzen ve zefîra çawa ye? Îzâ ra'ethum wexta ku cehennem wan dibîne. Demek di vir de jî lîmen tera lîmen terahul cehîmû ê ku wî cehennem dibîne. Weqîle lîmen tera yanî ya Muhammed. Ji bo kesê ku tê wan bibîne. Înka jî bi yawayî gotiye xîtab ji Pêxember aleyhî selatu weselam re ye. Wela hindik maye neyse tamam. Esabekumullahu.